Aja zimiksho hi Youth wui Camp Sunday da ithumna mayonda lei. Aya chonthang camp vāda naongarābing kachungkha ramshongwui eina kakā, kala hili pamkasāla zangda ithumwui mirinwui khararchan phengrumlaga, shimkhur kachungkha wukkhanang, malung kharing, kala ithumwui shitkasangwui ponglila nganuichon kahaiya naongarāla kachungkhala zangpapama. Varivarana lumashan leishimida camp sāmamānda, iya Varivarali iwui mirin misanghaira da mikasanga naongarā kachungkha zang, kaikhana i kateokha ningmaong fuiya, bhap matānāmana, kajila zangda ithum chi chithāda seihā sāngarumlaga ngapakhaira. Varivarana thei ithum saikora huikhami kachi hi camp kasā chiwui alungchangli khalei maningmakho. Varivarali huikhami samkaphang kaho hiva, nawui shimli namang pamlaga huikhami samphangpai, Varivarali mirin mikasang church li, kala kayāng khareilila nana kazat zatpamli, Varivarava nali leishida nali shurchaching kachi hi, ithumwui mirinli chi khaleina. Chiwui vang eina leikashiyabing, aya chonthang camp li wukkhananglāk eina malung ringlāk eina ungkahai naongarā lei, Varivara lei, aruila Varivara ot sāda leikho kaji hāngngai. Nathum saikorawui mirin Varivarana leishilāk eina nganaoda kala thanrāmida mirin hi ringda khaleina kaji hi ithum saikora mamalailākasa. Camp li i Varivarali iwui mirin misanghaoga da naongarā, nathum saikora commitment mikahai naongarā, aruila shongza tālāk eina zatphura. Zatki kaji shongza hi aruila makupranga. Ithum saikora ningsāra zatsa. Khiwuivang khala jilaga Varivarana ithumli tangkhamang apamli kahoranao akha sāda mirin ringkhavai hokakhuina. Okathui hiva, we are living in the two kingdoms da hoda. Ithumna ringda khalei okathui hi wungram khanili okthuida lei. Tangkhamang eina kahorli okthuida khaleina. Chiwui vang eina Varivarawui naongarā kaji kahor lungli okthuikhavai Varivarana hokakhui hili, tangkhamanga shongza chi kala tangkhamanga apam chi ithum makānmara kaji masāpailākmana. Tangkhamang apam ithum kānchingra, kha thāsai chilala Varivarawui kahor china nali thanmida mirin ringkhavai kaji hi saklāk eina, chi mirin Varivarali seihā sālaga shongza ngakhuilu kaji hāngngai. Church na kala khararnao kachungkha shimkhur mibingna nathumwui vang seihā sāmichingda lei kajila mamalailākalu. John wui chapter 15 hi, ithum arui ngathorwui Abide in Me da ithum theme li sanghaida khalei arui ngathor tuipong hi, ithum chi machukngarumkhavai sāsa kaji kasāna. Proho Jishu Khristana okathuili hunna kharā okthuida leilaga, ana ali ngaso zatkhavai awui sākhangathābing kapangkhui kahaiya mibing hi, athumwui mirin kathāda ringsā, kala hi kahāng atamli athum mirin kathāda ringsākhala kaji chi machukngaina. Chiwui vang eina arui ngathor hili pamda khalei ithum saikora first century li Jishu Khristali shurkazatbingwui mirin chi ngasānvālaga Bible text hi ithum machukngarumkhavai sāsa. Chi maningakha hi bhap matāpaimana, kala kakhalatla maleipapamana. Angayā ina hi machuktheilaga iwui ningli machuklaga, ina Jishu Khristawui ngalemli kala awui kashura sāda zatsāni chiakha iwui mirin kathānikhala kaji iwui ningli tarākha machukpapama. Arui chi machukngasakngaina. Proho Jishu Khristawui sākhangathābing, Jishuna matakhak kahai ot kachungkha kasā eina, Jishuli shurkazata sākhangathābing khayā kālāk haoda, hi iwui master na kaji hāngki kaji chi makhayak chi. Hi iwui Akhavana yangla, chipee kazangali kasham kashok, thikahaibingli ringshok khangasak, kala darkar theirui kānhaira kajila ana seihā sālaga matakhak kahai eina sākhui kaji hi, ali shurkazatbing ning ringphālāk eina, langsolāk eina shurzatda lei kaji hi, mikumo sāthuihaoda Peter long, kala Matthew, John athum sākhangathābing chi Jishuli shurlaga mai kālāk eina kazata. Mibing yangla yangla iwui Akhava pa hi. Jishu Khrista kazat zatpamli mi thingthingna shurkazat chi athumlila chiwui khayā chi athumla langsolāk eina kazata. Shongza chi zatmamānlaga John wui chapter 13 to 15 hi Bible kathemabingna farewell discourse da hāngda. Jishu Khristana kapang tui kahāngwui discourse akhana. Ana chithāda zatmamānlaga chapter 13 vāshung atam tharan sākhangathābingli phei pheomi phokhaoda. Iwui thāda sālu. Yo, Master nana ithumli phei pheomiki kajina, kathāda ithumna pheomirakhala da hāngkahaiwui thili, latluida Jishuna ili kachikathāna, nathumwui ngachaili ili yorzāra da hāngphokhaowa. Sākhangathābing ning shuitā mamānlaga zatda khaleina. Chiwui thili ningkhami ana kathar akha khami chiya khikhala jilaga nathum makha tangkha leishingaroklu. Nathum malungli leikashi kaho chi maleiakha mibingna iwui sākhangathāna da matheimara kho da kahāng eina, sākhangathābing ning chi teotā mamānlaga yo hi kahānglākhala. Peterli yangkālaga sākhangathabingli yanglaga yanglu aja ngayā, Peterna ili kathumshi hatra kho. Ithumwui ngachaili yorzāki kaji mi akha zangda lei kho da aming mahānglala chi kahāng eina athumwui ningli kachungkha khangahān haophok haowa. Kala chithāda zatmamālaga chapter 4 katā atamli, iva shongfana, khamashungana, kala iva khamashunga kho da ili kazanga saikora, i maningla Avāvali mazangpaima kho da tui chi hānglaga zatlaga, i thuihai sālala nathumli Manglā Kathara chi horāmira, sākhangathabing wuk khanang haoda, malung ringhaoda. Jishu Khristana kapang tui matuiphok kahai atam tharan, nathumli ina Manglā Kathara chi horāra kho. Chiwui vang eina athumna chithāda khararchan chi sāmamānlaga athum upper room hoda shim chili athumna pamngarumlaga, last li Jishuna kahāng, ngakarthuilu, ithum zatuse da chi tui chi hāngda. Ngakarthuilu, ithum zatuse da, athumna zatkhavai Jerusalemwui phako ngalemli, athum upper room hoda room story nao khani leikasā ngalung eina sākakhui shim chili vāpamlaga, Jishu Khristana hāngki kaji katonga hānghailaga, ngakarthuilu, ara zatuse, kali vāura, se, sur, zatuse da athum pheikar phok haoda. Apam chiwui eina Eden, khikha Gethsemane yāmgui vāshungki kaji hi kilometer 2na jida. Theologian bing, lairik kathemabing, Bible kathebingna hāngda, John wui chapter 15 hiva, athumna upper room wui eina tālaga Gethsemane yāmguiwui songzā kilometer 2 kazat hili Jishu Khristana khararchan hi hāngphok kahaina jida. Ina darkharong kho kaji. Peterwui ngalemli pamda leira, sākhangathabing kuinamda zatda athum zatmamānlaga khararchan chi hānglaga, i darkharong kho. Ili zanglu, chi maningakha nathum athei mamatheipaimana kho kaji hi khararchan chi hāngphok haowa jida. Hi khararchan hi ringphālāk kahai tui maningmada. Jishu Khristana chāra tainanai ning thenglaga khamatui atamda. Mirinli kachikathā kapang tui kahāng tarākha leisāra. Ithumwui mirinli shokkahai experience kachungkha leida leira. Iwui mirinli i ishāvā kathi atam chili i matheisāmana. I Imphal li nganuilāk eina pamsai, ava kathila i funeral service lila maungzangmana. Atam chitharan chi garila maleisāthuda, hapta akha thili ishāvana mi katā leiya da letter nao akha kapida, i eina mayara nashāvā kānthuihaira kho da letter chi kapida rāsā, hapta akha thili sānao chi. Kha ishāva kathi atamli i 12 class kuphairasai. Chili ngaso pamlaga ishāvana ili ngashun lungli pamda leila a mathiranglaga ana ili kahāng, inaomayara nava namang kho. Nashāmeila malei, nakatola malei. Mirin hithāda namang kho chieina ning serlāk eina okthuilu. Nawui kakhanang atam, chāra katā atam, malung kharing atamli, amei ngarā maleisāthu, akato ngarā maleisāthuda, nali ngachonmi khavai mila maleisāmara kho. Inao ning serlāk eina pamlu, ung makhananglākalu. I thuisālala, Varivarā leida lei kho. Ishi shimkhurli, nali kala Varivarāna yangmirakra kho, na Varivarāna thanmira. Inaomayara ung makhananglu da. Awui thinanai chi pung akhawui mamangli khararchan chi hāng jida. Ina nganāmamānlaga, ina arui thuitheilaga, machuklaga, ishāvana kahānga, ina nganālaga, iwui wuk kakhanang, ishāva thihaora kaji wuk kakhanang pa chi maningla hāngda khalei pa, ishāvana ila wuk khanangmei kharda leira. Inaomayara i zatrura, iya, inao na nganuida leifusai. Nali ina kathāda thaklāk eina naothā phungla zathaoki kaji i malung ringnaiya, wuk khanangnaiya kaji ishāvana chi ana wuk khanangmei kharda leira da. Jishu Khristana sākhangathabingli ngasopam, ngasopi, ngasophā zālaga, matakhak ot kachungkha sā, mibingna ali ngalung eina hothāda chila shurmamānlaga zālaga, John wui chapter 15 katā atam tharan, athum upper room wui eina Gethsemane kilometer 2 khavāli, inaongarā kachiwui tui eina, i zatrura kho kaji mahāngsālala, nathum hi i akazanga darkar theirong kho kaji chi khararchan chi haophok haoda. I mazangla nathum khalatta maokthuipaimana. Abide in me da, abide kaji hi khili Greek tuili meno da hoi chi. Chiwui kakhalatva khikhala jilaga continue, stay. Kala thāda kakhanang kacho ringkaphā ringkashi atamlila mayamthuila ngashitlaga kapam chi chili Greek tuili meno ho chili. English la abide. Tangkhul tuili ili zanglu jida. Ili zanglu kaji tui hi thuklāk machimana. Kha Greek tuili pākha, nava iwui ngalemli pamki kajina. Kala ili zangki kajina. Nava iwui eina mathuipaimana, kala iva darkharong kho kaji, i chi Jishuna chi sākhangathabingli kahāng. Arui text hili pākhayang atam tharan, khiwuivang eina i akazanga darkarongna da Jishuna hānghaokhala? I darkarone kajila sāpaira da. Khiwuivang eina i akachanga darkarone kaji hānghaokhala jilaga, Jihudibing hi, Israelnaobing hi darkarone kaji hi Varivarana chi ngashitmihaisā jida. Nathum darkarone, chang, ina nathumli phākakhuine, kala nathumli ina lingkasangne kaji hi, ithumna Isaiahli, Jeremiahli, kala Ezekielli, kala Psalmwui lairikli pākha, nathumli athei matheikhavai, akhar khamathā chi ina darkarong chi ina lingkasangne. Miyur kateibingli kasamhailaga, lungchi lungkai pam chili ina samthākhuida, nathum chili ina lingkasangne. Nathum darkarone kaji theizatda. Jihudinaobing, sākhangathabing, ngaso kazatabing china Jishu Khristana i darkarone da claim sāhaiakha, ishāvā ngarābingli Varivarana darkarone kaji chi thākha ana khiwuivang eina ngapaikida kajila rāpai jida lei hi. Khiwuivang khala jilaga Peter long kala sākhangathabing, Jihudibingwui athumwui khararchan, athumwui ningli tipsanglaga ringrā kahaiya mi da. Chiwuivang eina athumwui Jishu Khrista thikahaiwui thilila, iva Jihudi maningla miyur kateili pao mahāshokmara, Varivara hi Jihudinaobing vang kharāne kaji Peterna pānglāk eina khanganing chi chikathāda chi. Chiwuivang eina chithāda leisāhaoda, athumwui ningli machuklaga, bhap tāyonhaipaishina da Jishu Khristana i akachanga darkarong chi ina. Atam akhali Israelnaobingli Varivarana kapangkhuida darkarong sāda chipama, kha athumna ngakaishihaowa, kala athumna athei mamatheithuwa, Varivara akhalattana hāngda, ina ye lingsangkahai darkarong chi athei matheini kajilaga, athei makhaninga, darkarong makhaninga matheihaowa. China khikhala jilaga Varivara iwui tui makhuisangmana, ina sālu kaji masāmana, ina hānglu kaji chi mahāngthura, kala athumna iwui tui manganāmada, meomo katei sākhuila khorumhaoda, chibingwui darkarong chi khamashunga athei maningthura da kahāng chi, chi bhap tākhavai, Jishuna sākhangathabingli chi kahāngna, i akachanga darkarongna, ili zanglu. Leikashibing, ithumwui mirinli, aphangda, arongli mangashitla, mangashunkhuila, athei khamathei matheimana. Vareshi ithumwui mirinli khipāli ithumna ngashunkhuida zatda leikhala jilaga Varivara mazangla ithum khalattana mirin chi ringra kaji masāpaimana, mirin chi mashungda maringpaimana, kala ithumwui mirinli ringda khalei saikora chi ithum khalattana mangashunkhuila mirin kharing atam tharan, wukkhanang, chāra katā, malung kharing tarākha leipapama. Chiwuivang eina ithum Vareshi akha sāda aja nana ringrāda khalei, iva arongli ngashintillaga mirin ringda lei kaji na mahāngsapra khala kaji da chi. Leikashi campers bing, aja nana Varivarali khuisanghaira kaji na masapmada hi. Aruila songza tālāk eina zatki kaji, Varivarali kathāda ngashunkhuilaga, arong chili aphang akha sāda vālaga, athei khamatheiya mirin chi kathāda ringpaira khala kaji chi kasā kasāna. Jishuna hāngluishita, ina athei matheira, kala khamatheiya atheibing chi, aphangbing chi ina prune sāmira, katatra laga achei chungmeida matheingasakra. Athei makhamatheiyabing chili ina katatkhui mamānlaga, theingasaklaga meili riktāhaora. Hakmeikap kaji theological debate da hi. Kathāda Jishuna hi khiwuivang hānghaokhala? Scholar kaikhana Jishuna hāngda khalei hi, athei makhamatheiya mibing chiva salvation masamkaphanga mina kaji scholar kaikhana chi stand kasāda. Chiwuivang eina athei makhamatheina. Chiwuivang eina second coming li Jishu Khristana kharā atam tharan Peter li athumwui vangva meifa chi china kaji kahāng kasāna. Scholar kaikhana maningmana. Jishu Khristana tui hi kahāng makhikhala jilaga, sākhangathabingli athumna zatda khalei hi, athumwui mirinli lui khavānao, farm kasā mi sāthuihaoda, kachangkhat Jishuna hāngda khalei pava second coming wui Peter wui maningmana kha, yāmkui kasābingna theira. Athei rongya, makhamatheiya aphangbing chi katat mamānhaoda, laga meili riktāhaowa. Hi kachangkhat chiwui context eina, Jihudinaobingwui lui khavā farm kasāwui yangakha, naoda rāki kaji pa chi maningla, khikha masākhavaiya mibingna kaji, chi pa chi khikha leira. Chiwuivang eina hiva second coming wui meili riktāki kaji pa chi maningmana kaji argument aja rāshungda hi sāda leida. Khipāna mashungkhala kaji matheimana. Kha Varivarawui kharinga tuina, athei makhamatheiyabing chiliva yorta phunghaora, kala meili rikta phunghaora. Kha athei matheida khalei aphang chili chungmeikharda matheikhavai aphangbing chi ana prune sāmira. Pruning kasā hi Vareshi ithumwui mirinli chotta. Varivarana nali athei matheingasakki jiakha, Varivarana nali pailāk eina mahaimada. Chivang eina mi kachungkhana kakhanang kachot, kaphung atam tharan, Varivarana athei chungmeida matheikhavai, ana prune kasāli aphang chi kakatat tharan, thingrong eina tangda yanglu. Katat kahai thingrong chi athumla chotda leira da, ashon mathālāk eina shokda khalei katatmi kahai chi. Ithumwui mirinlila, Varivarana nali athei matheingasaka, chihaiakha Varivarana prune sāra da. Chiwui kachot, chiwui ringkashi, chiwui kakhanang chāra katāva leira da. Kha china kupkahai maningmana. Varivarana chungmeikharda athei matheikhavai, ithum saikorali chi kasāna. Athei makhamathei aphang chila arong chili ngasunkhuipai da. Ngasunkhuipaiya, ringda khalei mirin hi. Aja ithumna Vareshi kasā hi, ithum church li kakā, seihā kasā, laa kasā, Bible kapā hina ithumwui Vareshi lākrala kajila khangahān sāpai da. Ina khararchan hāngga. Jared Wilson hoda California wui Riverside Church da akha leisai. Chili associate pastor sākasā da. Jared Wilson hi matailāk eina youth wui ministry li kazangna. Youth wui matailāk eina counseling khuikhami apa. Preigaha mazāda leiakha ali rālaga rākhangahān pa hi, Jared Wilson hi September wui 9, 2019 li angkhak thihaoda. Angkhak thihaowa. Hi khiwuivang khala kajida chi. Mi kachungkhana chi machuklaga ava kathāhao. Mei awui problem leisālapai. Kathālala mibingna kahāng chiva khikhala jilaga, athei makathei, mamatheiya thingrong aphang chi, a chi kathā china kajiwui conclusion eina mida leida. Theologian kachungkhana hi. Khiwuivang khala jilaga athei makhamatheiya thingrong chi aphang chi khi sāvaira. Kala Vareshina da mibingna katheimana, akachanga maningmana kaji hi, ithum chi Bible text hili pālaga chi kahāng sāda. Akachang makhaning, akachanga ngasāpai. Mina yanglaga akachanga thāda theiki kaji, kha achanga makhaning, athei makhamatheiya Varivara. Athei makhamatheiya arong aphang thāda, aja ithumwui mirinli ringkahaiya mirin chi china. Athei khamatheiya Vareshi mirin chi khikhala jilaga, nathumna 69 AD li kapharāya Polycarp of Smyrna hoda aruihon Turkey wui church wui father akha da. Varivarali ngasunkhuilaga mirin kasāngkha ringrālaga, pao hākashokli, Bible interpret kasāli thukmeikharda, Vareshiwui mirin hi kathāda Varivarali thukmeida zatpaira khala kaji saklāk eina kaphaninga mipā chili tukhuilaga, ali meili rikta haoda. Meili rikta haora da chili mei sālaga chiwui alungli chipamda khalei, nana Varivarali deny sālu. Sāhaiakha nali chihomira da kahāng atam tharan, Polycarp na khi hāngkhala jilaga, zingkum 86 ina Varivarali otram ngathālaga, ana ili khikha khayon masālaga, ina kathāda ali deny sāpaira khala. Ili kathāda deny sālu jikhala, i masāpaimana, nathumna sāthatngai sāthatlu. Church wui thotchanli pākhayang atam tharan, mei thotlala mathithuwa jida mipā hi. Chiwuivang eina ali kachei eina tothatlaga meili riktāya jida leida. Leikashiyabing, Varivarali ngasunlaga ringda khalei mibingwui arong chiwui athei khamathei chi, chithāda leikasā china. Aja ithumwui mirinli Vareshi kasā khiwuivang eina yakka ithum malung ringda wukkhanangda Vareshi sāda khalei mirin chi, Proho Khristana khi hāngkhala jila sākhangathabingli, iwuili zanglu, chithākha nathumna athei matheira. Athei chi khi da? Chingri kahai mirin. Pheomi kathei, chimi kathei, khang kathei, lumashan kathei. Ithumwui mirinli leikha maleikhala kaji hi ithum atheina kathei da. Vareshi kachungkha mirin ringlaga, kala ot sālaga, ningli chingri kahai maleila mirin kupsang kahai tarākha leida leida. Athei khamathei Vareshibing, athumwui mirinli kakhanang kachot samphang sālala, athumva Varivarali theikazak laga mirin ringhaoda, chotla khananglala mirin chi Varivarawui pāngli leiya kaji athumwui mirinli khuikasā. Varivarawui arong chili ngasunkhuilaga, darkharong chili aphang chi ngasunkhuilaga leihaoda, athumwui mirin kharing kharak eina mibingna yanglaga, ma a hi Vareshi lamo, Varivarali katheiya mibingwui mirin hi thālamo kaji saklāk eina athumna phaningkakhui, theikakhui kaji, aja ithumwui mirinli chikathā, okathuili chikathāwui mirin chi mi kachungkhana leida leida. Angathor iwui devotion li ina kapikahai khipā longna paira khala matheimana. Dennis Rader hoda, Wichita wui Kansas City wui Kansas, hithāda Kansas City na hili pamakha, ara Nongpoh kathāli district akhali, church akha Lutheran wui church, Christ Church da khalei chida. Dennis Ryder kaho mipā hi, a chili council member sāi. Arui ishiwui church thākha Board of Trustee wui chairman kathāla pāi matheimana. Chiwui church wui council member sā kala chimang maninglava government wui ot sālaga ringkasā da. Church li kākha ngamthur eina a church li kāpamra. Church wui council member chuimeikap kachi member la sāhaoda mina khayāshi. 1997 to 1991 hiwui lungli ana mi tharā ngathumda sāthathaoda. Aram chiwui tang chili mi shimānhao. Ngalānao hi shimānhao. Ana yanglaga ana sāthatkahaibing chi rape masālākmana chi. Rekreklaga kachot kachāng milaga thāda chili ringkaphā sālaga sāthat mamānlaga mi tharā sāthathaowa. February wui 25, 2005 li chili tukhuida i chi atamli chili Kansas li pamsāda. Chithāda mi tukhuihaira kachi khabarli tarākha kapida. Church wui kathānana da pamda khalei mipā. Awui mirinli mi tharā ngalānao tharā sāthatda chi. Kapai maningmada. Khathālala ningli khangaseila malei chi. Church kāchingra, Bible kahak kavamra, church li kāra. Mi kachungkhana khayāshira, khiwuivang khala jilaga church wui council member sāhao, akhava hakmeikap kachi ngasāthuihao. Mina khayāshi kasāda. Lastly, mi hi shimān mamānda khalei kathā hālāklao khala kachi phāmamānlaga masamphangra thuda. Ana post office li letter akha kapilaga mi sākathatpa chi hipā kho da address mihailaga ana post li chi chihosanglaga police station li ali rātukhui ngasakhaoda. Leikashibing, ithumwui mirin Vareshi kasā, athei makhamatheiya, aphang kathā mirin hi saklākshida. Varivarana ithumli athei matheikhavai, Varivarana ithumli kapang kakhuida. Varivarana ithumli hokakhuina. Kha athei makhamatheiya aphangbing chi khi sāhaora? Varivara akhalattana Jishu Khristana hāngkahai thāda aphangbing chi katatkhuilaga meili riktāhaora. Khi sāvaira kachida chi. Athei khamatheibingli chungmeikharda matheikhavai sāhaora da hāngda leida. Leikashibing, ithumwui mirin Varivara darkharong chiwui eina shokluda, ithumwui mirin hi khikha masākhavaiya mirin kho. Ithumwui mirinli chi leiki kachina kala ithumwui mirinli Varivarali ngashunlaga ithumwui mirin, athei khamatheiya mirin chi leikhavai Varivarana hokakhuida. Aja hili youth camp li zangda khalei naongarābing, Varivarana leishida iwui mirin misanghaira kachi athei matheikhavai nathumli hokakhui kho. Athei mamatheila katat nganaokhavai nathumli kapang kakhui maningmana, kala hokakhui maningmada. Mirinwui shongza kazat hili, Varivarawui mangāli, Varivarali ngashunkhuilaga mirin ringlu. Mina sāda khalei akachangna da masālu. Mina ringda khalei mirin chi ila chithāda ringra machilākalu. Varivarali ngashunkhui kahaiya mirin chiva, Varivarana ili kathāda khi sāngasakngai, Varivarana ili kathāda ringngasakngai, Varivarana ili khi matuingasakngai, Varivarana ili khi nganāngasakngai khala chi nganālaga kazata Vareshi mirin chi, chi leingasakngai chida. Jishu Khristana chimang china masāmana, ana hānga, nathumna ili zanglu, ina nathumli zangra kajida chi. Iwui mirinli Varivarali misanghaikha, iwui mirin chi Varivarana thanthuihaora. Iwui mirinwui katung kakā tarākha leisāra. Kha thālala Varivarali misangkahai mirin chi iwui maningluimana, Varivarawuina. Khananglala ringphālala ringshilala Varivara leida lei kaji, Varivarana ili chi zangda awui mirin chi thanthuihaora jida. Iwui mirinwui master chi i masāluimana. Iwui mirinwui master i masāluithuda, ina sāngai chi masāpaimana, matuikhangai tui chi mamatuipaimana, yangkhangai ot katonga mayangpaimada, khanā kālaga, mi kālaga yangkhangai, theikhangai katonga theipaiya kajila maleimada. Varivarawui mangāli, Varivarana chi kahāng khikhala jilaga, nana zangakha ina nali zangra. Chili tāshungakha Varivarana leikashiwui maramlila hāngda leida. Ishāvāna ili leikashi thāda ina nathumli leishilāka, jida leida. Varivarawui leikashi hi zingkum rangkha Vareshi sālala i mamachap, machap yanglala Varivarawui leikashi phā matāmana. Ithumwui church member wui ngachaili Varivarawui leikashi hiyākhana kaji explain sākhavai mi leila, iya phā matāmana. Ili kala iwui shimkhurli, aja rāshungda ina mirin ringda khalei hili, Varivarana ramayon ili Varivarana hiyākha leishi kaji i hāngkhavaila maleimana. Tuilam, tuila kachiwui eina borrow sāra i matheimana. Kha ina Varivarana ili leishilamo kaji thei. Khiwuivang khala jilaga, Varivarana chi kahāng china, ishāvāna ili leikashi thāda ina nali leishiya. Okathuili Varivara akhalattana awui naoho naotong, akhamang kaji Proho Jishu Khristali kazingramwui tekhamatei saikora okathuili horhai phunglaga moreiwui vang thikhami, Calvary Cross li khangkakā atam tharan, okathui morei katonga chi Jishuli ana phunghaoda Varivara khalattana mayangrarthuda amai khamlaga ngareithuihaoda, ishāvā Varivara ili khi sāda horhaokhala da hānga jida. Varivara khalattana awui naomayarali chikathā mirin ringkhavai a khalattana chihokatā hi awui leikashiwui vang da. Leikashi maleisai chi ithumwui mirin khi sāhaora? Varivarawui leikashi china da. Ina khararchan akha hānglaga kupsanghaoga. Khararchan hi kaikhana sāhaira. Atam akhali John hoda mi akha leisai. Awui ashāva kala agato chak ning hi mamathāna kaji shim akhali ngasopamma jida. Thang zimiksho akha shim chi mei chuihaoda, ashāvali kankhavai sā, ashi agatoli kankhavai, kanshokkhavai hotkhanāda makanrarthuda, agatola thisanghao, avula thisanghao jida. John kaho mipā hi awui phasā katonga meina chuingkankahai. Azak eina tangda khayangli ngacheehaowa jida. A khalattana kazāt ngahā mamānlaga phākahaiva thili shimli unglaga, apreivali ngasopamki kaji eina tangda tharingkahai. Khiwuivang khala jilaga awui azak chi yangtālaga matheithu. Thāda mayangrar jidala, ipreivana ili kathāda yangrar khala chong da phaninglaga, sepshiwui shim basement da rā, shim sākha athum ngalei khurli akha room nao akha khani haida basement. Chili tangkhamang chili tāpamhao jida. Apreivana, John, khi mathālākmana. Ina nali leishiya, ini ngasopamsa. Khi mathālākmana sai. Nawui shokkahai otshot saikora chi ina theiya kha, chithāda masālu, ini ngasopamsa jilala, preiva ngalemli pamki kaji khayakna hao, ngacheena hao, awui azak chi theilaga, basement li tāpamhaoda tangkhamang room chili khamung shunghailaga, ngathor kachida tālaga, khamung nokra sālaga, preivana, John, shoklu, phazāsa jilala mashokthu jida. Charfunao kateonao chili pāng chi mira, preivana zat chi milaga khuizanglaga chili zā pamsā jina. Thangkha, thang ngathor kha church kakā atam tharan, Doctor Maxwell hoda akha, ava plastic surgeon kasā mi, church rākahai jida. Chiwui eina preiva china Doctor Maxwell li church kuphailaga, Doctor Maxwell, ina khararchan akha hāngki. Iwui shimli unglaga ungphazāsana. Chieina, khi haokhala chieina, ina nali mahāngphumara. Shimli ungsa, unglaga phazāngarumlaga, Doctor Maxwell, ina nali khangachon akha pongaiya. Igaharawui khararchan chi hithāya, awui azak chi mayangpaimana. A khalattana khayakhao, iva ali leishilāka. Chiwui vang eina tangkhamang room basement li amang pamda lei, shoklu jila mashokmana da. Doctor Maxwell na phāhaira. Ina nagaharali mathālāk eina iwui kazāt chi yangmikhavai sāga. Kala plastic surgery sāmilaga, ina awui khangazāwui chi maungra sālala ina hotnāmiga da kahāng eina preivana, no, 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 no. Doctor Maxwell, ina chi kahāng maningmana. Ina igaharali ngasopamkhavai, iwui phasā hi mei kachui thāda nana ramkhaimiserhaolu da hānga jida. Chithākha ina preivali ngasopamra. Doctor Maxwell na preiva tui sālaga wukkhanangna hao. Preiva hina agaharali hiyākha leishilamo da phaninglaga achāra tāhaowa ji Doctor Maxwell. Igaharali kazāt yangmilu kaji maningmana. Iwui phasā katonga hi mei kachui thāda, iwui azak hi zakshi ngasakhaolu. Thākha ina igaharali ngasopamga da hānga jida. Doctor Maxwell na, chi masāpaimara, nagaharapāli yangmi kajila, no, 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 masālu. Chi ili sāmilākhaolu da hāng jina. Doctor Maxwell na tālaga, John na pamda khalei tangkhamang room khamung chili knock tāsāhaida, John, I'm a Doctor Maxwell. Shoklu. Nawui amai katonga mei chuikahai chi ina mathālāk eina sāmira jila akhon akhakla masāthu. Kasā kapamhao jida. Kakhane knock sālui. Khikhala khon mashokthu. John, napreivana nali leishi ji. Napreivana hāngda, awui azak hi nawui thāda mei kachui thāda sāmihaolu jida. Chithākha nali ngasopampaira ji da hānga ji. Tui chi sākhaluida, John hi tangkhamang room wui eina shokrāsāi jida. Leikashina ningkhan ngasaka. Leikashina chukra mavaimana. Varivarawui leikashi okathuili kharā hi, aichawui lairikli pāyanglaga awui azak hi mayangpaimana kajida. Proho Khristana kahāng, Ishāvāna leikashi thāda ina nathumli leishiya kajida chi. Ina nathumli leishiya. Leikashi hina ningkhan ngasak jida. Chaka Johnna malung ringda wukkhanangda chāra tālaga pamkasā chi. Napreivana chithāda hāngda lei kho, nali ngasopamngai chi. Awui azak hi mei kachui thāda sāmihaolu. Chithāda azak zakshilāk eina onhailaga nali ngasopamngai jida hāngkhalui da. Akha ara tangkhamang room chiwui eina shokrāsai jida. Leikashina khangachee mangavāmana. Leikashina kakhek maleimana. Leikashina ningkhan ngasaka jida. Leikashibing, arui ngathor ithum saikora Varivarana ithumli leikashi hi, ithumli ningkhan ngasakkahai mirin hi, Varivarawui azak mayangpai jida. Mayangpaimana. Mibingna ali kachot kachāng chiphun kahai saikora chi yangakha, mikumowui azak mathāmana da hānghaida leida. Ina ishāvāna ili leikashi thāda ina nathumli leishi kaji ithum saikora mamalailākasei. Ana hāngluishira. Ina nathumli leishilāka, iwui leikashili zanglu. Varivarawui leikashi hi boundary mangavāmana. Phako matiwui lungli mapamhaimada. Chivang eina iwui leikashi hili zanglu. Chithākha iwui leikashi chi nathumna theira kaji hānglaga, ina nathumli kahāng tui hi iwui ringkaphāna da nathumli leikashi kala nathumwui ringkaphā chi kashung chaokhavai kasāna jida. Vareshibing, mirinli ringphāmeikap kaji, Varivarawui leikashi chi leihaiakha, Varivarawui leikashi chi theihaiakha, Varivarawuili zangda arong china, arong chili aphang china leihaiakha, ithumwui ringkaphā kashung chaokahai mirin chi chili khalei kho. Okathuiwui kathem thangkhamei mi kayākha kaphaning kailaga okthuida khalei mi tarākha leida. Malung kharinga mi tarākha chara tālaga leida leida. Shim khamathāli pamlaga ngayā mapikhavā mi tarākha leida. Kha chamkok kahai shimli pamlala, Varivarawuili arong chili aphang sāda ithumna napkahai atam tharan ithumwui mirin athei matheira. Ithumwui mirin kashungmeira, ithumwui mirin ringphāmeira. Ina nathumli kahāng hi iwui ringkaphā chi nathumli leikhavai, ina nathumli ringkaphā chi kashung chaokhavai kasāna da hāngda leida. Jesu Khristana tui chi hāngkupkahai atam tharan, kala hāngda leilaga Judas Iscariot mazangsāthuda. Upper room li pamlaga, ava ngateida zatthuihaowa, Jishuli yorzākhavai Jihudibingwui kathānabingli vāsamphanghaoda. Ana tui chi hāngmamanlaga, sākhangathabingli zatmamanlaga zatda leilaga, Judas Iscariot chili mazangthuwa. Varivarana ili zanglu da kaho chi, akhon chi manganāthuwa jida. Leikashibing, ithumwui mirin, Varivarana ithumli hiyākha leishikhami, awuili zanglu da hoda khalei mirinwui katungkakā siphan zingrot kharā thāda ithumna tarākhala samphangra da. Mirin hi aja ithumwui mirin ringching hithāda ringching machimara da. Chapkhangachā mirin, wukkhanang mirin leichingra. Kha Proholi arong chili aphang thāda ngashuntilaga Varivarali zanghaiakha Varivarana athei matheingasakra. Athei chi khikhala, mik eina matheikapai, nali themmak ngasakhaora, sangmeihaora, shim khamathā sākhaora kajila maningmada, chi Varivarana mira, ithumwui darkar athishurda. Kha Varivarana athei matheingasakki kaji pava chingri kahai, mili lumashan kathei, leishi kathei, pheomi kathei, chimi kathei, ithumwui mirin manglāwui athei, mashun eina kharingwui mirin chi athei chi ithum matheihaora da. Mirinli church kachinglaga mili mapheomirarlākla mirin kupsang kahai ngavāda. Mili leishi, leikashi vātlāk eina mirin kupsang kahai ngavāda. Ithumwui mirin Proho Jesu Khristana arui ngathor kahāng mathikla chilaga, iwuili zanglu, nathumna athei matheira. Nathumna mathei chi chungmeikharda matheikhavai ina katatmira kho, prune sāra. Prune kasā atam chili, pruning kasā atam chili, na khachotra kho, khanangra kho. Khathālala china mirinwui tāthuikhavai maningla iwui leikashi thukmeikharda chitheikhavaina kaji hi Proho Jesu Khristana chi kahānga. Leikashibing, ithum saikora Varivarali ngashunphailaga okthuisa. Okathuili ithumna mik eina theida khalei saikora thang zimiksho akha shimān serhaora. Ringda khalei mirin saikora chila ithum thangkha mathangkha atazan vāshung serhaora. Kha Varivarali ngashunkhuilaga athei khamathei saikora chiva, awui mirin ajamang maningma kho, athei matheira, kala khanao eina tangda awui mirin ringchingra. Ara ithum saikora khanaowuili seihā masāranglakha, ithum kajipa sāda leikhala chong kaji hi, ithum khalattana wuklung kapiuilaga seihā kasā, Varivarali ning khangateiva mashungra da khui. Athei makhamatheiya anā chi khi sāvaiura? Athei makhamatheiya chi khi sāvaiura? Chi yortāhailaga meida riktāhaoki kajina. Varivarana ithumli Tangkhul Baptist Church wui shitkasangabingli Varivarana hokakhuiva, athei makhamatheiya phang sākhavai maninglākma kho. Athei khamatheiya phang sākhavai hokakhuina. Varivarawui leikashi, Varivarawui lukhamashan, Varivarana ithumli ringsakkhangai mirin chi Jishu Khrista a khalattana, awui khanaowa songja chili mathichaoranglaga Jishu Khrista sākhangathabingli hānglaga chi zatthuihaoda. Sākhangathabing ningli chi tipsangtilaga, kachangchangda Peterna deny sāhaowa, Thomasna mashitsangthuwa, kha thālala athumwui mirin phaningluishitlaga, Varivarana haimi kahaiya tui chi athumwui ningli phumtitlaga, sākhangathabingna okathui hi nganukngasak jida. Varivarawui rao Thomasna Indiali ungkashap hi, Jishu Khristana kaso kahaiya mirin chi unglaga South Indiali ungthida. Church wui thotchan athishurda. Hi kachiwui eina rākhala jilaga, athei khamatheiya arong chi, chi ngasā china. Ithumwui mirin karan okthuirakhala matheimana. Varivarana mayāmiakha, aja lapai, akhama lapai, athei khamatheiya mirin chi ngasākhavai sāsa kaji hi ichi hāngkhangaina. Athei makhamathei chi makannamana. Varivarana chi khipālikha masāngasakngaimana. Seihā sāsa.